Like play, like play, we go hear say ringing bells, wedding bells, say the Ooni of Ife don dey set alarm to marry another wife. And this time we know very well say the woman wey e go marry, na she carry herself like a trophy go present give the Ooni, say, "Take me as I am. Do with me as you wish, because na me find you." Na so the case be. My people, I greet una, how una dey? Una bin remember the case of Nkechi Blessing? Yes, so that the same woman or lady, I don't know how what to put her, wey bin dey share dildo as souvenir for her mother 1 year memorial. The same person. Few weeks ago, she herself bin open her mouth to talk say, "Me, I wan be the Ooni wife." Say, "I wan marry the Ooni." Like play, like play, this her dream don dey become reality, because as she don present herself to say she wan be the Ooni seventh wife, e be like say the clock don dey click towards her direction. As e be now, e don dey sure, because she don finally grace the invitation by one of the Oba wife, wey her name be Aderonke Ademiluyi Ogunwusi. According to Blessing, she bin come drop post concerning the reason why she bin actually go the palace. Say no be say she just wan carry herself go. Say see wetin happen, see wetin occur to why I actually go the palace. For the post, she reveal say she bin go the palace as a judge for the 2022 edition of Queen Moremi Ajasoro Beauty Pageant. The QMA Beauty Pageant na one cultural event wey dem dey always do to preserve and promote legacies of Moremi Ajasoro, the late Queen of Ife. Blessing, on the long run, come express her heartfelt gratitude to Aderonke Ademiluyi. She dey talk say, "Ah, thank you very much, thank you very much, and this thing wey you do for me, so you don't know what you do for me." And as e be now, na that the same Aderonke be the pageant ambassador for the opportunity that she dey thank her for the opportunity given to her to serve as one of the judges for the occasion. And as e be now, she grace am with her full chest. She no even need to think am two times before she actually accept to come be one of the judges. She bin also come on top her Instagram page, wey she come dey talk say, "I know say many people don dey call me so many bad bad names on top social media, say I be this, I be that. Say make una continue, because na this una bad bad comments about me na dey make me go places, na dey make me become who I wan be tomorrow. Say make una no stop to dey call her bad bad name o. Say make una continue, because e be like say this name, e dey actually favour her well well." According to the post wey she bin put on top of Instagram, she say, "It was an honor to be invited to the palace by Olori Aderonke Ademiluyi Ogunwusi as one of the judges for at Qmentera National. Indeed, we are doing so much good in the eyes of strangers. I do not take this opportunity and privilege for granted, ma." Meanwhile, using one stone to kill two birds, she make sure say she find her way, Kolombi herself go sit down near the king to actually take one or two snapshots. She make sure say she capture am well well, wey be say e go dey pepper una, una wey think say she no go fit reach her destination. She dey try make una know say, "I don reach my destination as e be now. They don even serve me wine and chicken. Say anything wey una wan do, make una do." She come capture the picture wey she snap as, "Ever met a jovial king? Well, this picture says it all. I have never laughed this hard in a long time. Thank you so much for the warm reception, His Imperial Majesty Ooni of Ife, Oba Enitan Adeyeye Ogunwusi Ojaja II." My hey, say God bless your existence. Omo, see the way I just dey coordinate, the thing just dey sweet me for mouth. No be small thing at all, at all. Abeg, who talk say dreams no dey come to pass? Who talk say dreams no dey turn to reality? Because I dey sure say if Blessing Nkechi dream this dream, I know say she no reject am. She actually wake up in the morning to say, "Lord, I receive." Because even Cinderella wished to become princess for her dreams, and as e be, the thing come to pass. So Nkechi Blessing dream don dey come to reality as to be the seventh wife of the Ooni. Omo, no be small thing dey happen on top this our community. Anyways, we wish her good luck. We pray say this target wey she target so, e go hit the right target, so that the next thing we go dey hear na, "Here comes the bride." Because right now, e don show say wetin woman want, woman go get. Okay, and of course, comments don begin dey throw around, don dey make people dey talk say, this Blessing, her matter na talk and do o. Say make una no dey underestimate her. Say anything wey she wan do, she dey actually find her way to do am. Now another person come talk say this one wey be say na one of the wife now, na don dey open way for Blessing. Show say the two of them no get connection for this king matter. Say e get wetin dey ground wey we no know. Because if Blessing don make her intentions known a few weeks ago, and now one of the king out of everybody wey dey this country na Nkechi Blessing, they come choose to use as one of the judges. Wetin they think say they wan do? Wetin they think say e dey happen? Sure say no be connect these two people dey connect for the matter to actually reach where e dey now, for her to fit get access into the palace. Say make they check this matter well because e no gel at all, at all. Anyway, another person talk say no wahala. Na wedding picture na we don dey wait for so, because as e be now, the desperate shall actually be satisfied. Say Blessing dey very desperate, and right now she don dey find her way, probably using this Queen Aderonke as a target to fit achieve her aim. And right now she don actually dey get wetin she dey actually plan for. And we know say with cases like this, no be una go tell person wetin they go do. Person wey don make up their mind to say na so they want to live their life, e no get how you want to change am. If person fit open eye one morning, carry dildo dey share as souvenir to people wey come memorial for a mama, wetin you come think say she no go fit do? Yes, you sef reason the matter. Wetin you think say that kind person no go fit do? You know say when she be first do that kind thing, people dey complain, dey talk plenty plenty, say you be this, you be that. Now she don dey tell una say, those names wey una call me, I agree. You no get how una want to talk am. I agree. In as much as that name dey put food for my table, dey give me clothes for my body, dey give me roof over my head, anything wey una wan do, make una do. Say she no force her way into the king's palace. Na invitation she get, and she honor that kind invitation. Another person for comment section come talk say, ha, say if you even see the picture where she dey laugh near the king, you go know say omo, that laugh na wayo laugh. Say that laugh no enter belle. But as per say she just wan chase clout, she go use any opportunity wey she get to take get her aim. Anything at all wey show for face, she go actually use am. In as much as she don already put her mind to say na this thing na she wan do, say who you be to actually stop her? So whether the laugh na genuine o, whether the laugh no genuine o, in as much as she don get wetin she want, that one no concern una. And e no go dey surprising say before next week runs out, we go hear say the Ooni wan marry another woman. And this time, e no go shock us say if na Blessing e actually wan marry. Now another person come talk say if after all this busybody wey Blessing don begin dey do, the king no come marry her, ha, na im be say make we dey watch her well, make she no go enter depression o, because in as much as she don choose to open herself to the king, say take me as I am, and the king come go look another place, go marry another person, so e fit actually make her get one or two hatred concerning the king. But right now, make we just dey hope for the best on top her life, to hope say this bold step wey she take, e go actually favour her. You know say for one of her posts, she been say, ah, when she been receive the invitation, she been think say the king wan go lock her for somewhere. Omo, sister, calm down. We know wetin you dey do. Na here all of us dey wey go hear the remaining gist after this your visitation. Anyway, na this one be the small small tori wey dey go around we country.